ma'ökhö andre, imane, fa'atuatua ba wangai angetula satulö. Samuza tö, fa'atuatua ba wangai angetula satulö. Taroma li Lowalangi nibasokö khöda inunö-nunö, hewisa waö-waö ndra alawe sohorö darua niha. Me ubaso-baso da'e, ba i'i-i'i do mane, "Eha sohorö göi ba kompak." La'oronugö ira ba zi sambua omo. Oi manabina. Lö u'ila hana wa ladudugö, lö göi bibisokö hana si manö wai. Lö ama. Ha ina Yesu. Faoma manabina ira, ba mo'ono zi samösa andre. Mo'ono ia. Tölu bongi awai da'ö, mo'ono zi samösa. Luar biasa. Me no faoma mo'ono ira, si samösa andre abölö wemörö. Fagölö-gölö wi abölö wemöröra. Cuma si samösa lö ahono wemörö. Ira nami samösa andre abölö wemörö. U'ilangö nononia. Ufangelama ndra ibu-ibu si so ono sawuyu. Ui milangögö nononia. U'asö da'e bolo görö-görö, mane-mane. Ih, ilangögö nononia, hana udah si gero. Kan? Karena ini ku fele sara me tugu bo. Lama gatö, gatö siwa. Nasi dua no ilangö isi gero. Nasi ada, maksud, ada si ibu na ami sabo memoronya. Me no ilangögö mate. Habis, berarti ba ia ba dete nononia ya memoro ya. Tenga sefe mori sekolah. Terus si bofangifinia ya ilangögö. So zi lö ahono memang ba da'e ibu-ibu? So manö. Lö ahono namörö. So nilagu namörö iraono naina. Na ba balö daso ia miberteke memörönia. Moluo dane ba daso toso ia. Mudah-mudahan khöma ya ka ibu-ibu da. Böi si manö namörö ibu-ibu, khömi tomo falate. Apalagi na so ndraono sawuyu, ba milangögö mate. Si samösa göi abölö wemörö. Jangan niha nai. Daru-daru lö ba galagu, fagölö mohogo-hogo manö namörö. Me no mate nono zi samösa, fifege ba no mate nono gula. Itukari. Tukari khö nono nawönia. Yalö dania sauri, ibe'e khö nawönia si no mate. Si lucu ba dödögu, si samösa andre, abölö sene moroi lö i'ila ina na tukari nononia. Mungkin umane dödögu. Lö mangelama dödönia no ara fao-fao ira. Sahabat sejati ba ira. Sahabat sejati kali, berperempuan sudah namanya, ya, lö hana halöŵöra, lö omasi ira mogowi na. Lö omasi ira mogai gitu da. Somasi ira wöi facewe-cewe, facowo-cowo. Bagi facewe-cewe, ira matua facewe, ira alawe facowo-cowo. Kompak ira lö mangelama. Jadi, si no mate tobali khö zi samösa si no mate. Maoso ndra alawe da'a ba wa'amoluo, fenu nononia. No mate nononia. Mungkin ya feeling seorang ibu. Lö na latöngöni ira ibu-ibu nonora na lö ba wa'oya. Ta'ila tatöngöni. Na onoda na tenga na ono isi ide. Lö lain ono ewa-ewa bale. Oroma sai aito niha da, si niha da, oje-oje da. Tapi na masih ide kan? Apa oroma? Ha tölu bongi betul. Tapi ira alawe da'a i'ila nononia. Mungkin dödönia bakha muhede. Faduhu. Ira ibu-ibu, hana sese motolo niha si samatu böi iraono. Tola mubedakö, ndraono si tölu bongi. Suli dia. Abua si mofaehusi, he bisa ndraono si tölu bongi, lö möi nifaehusi. Ifaigi-faigi mane. Tenga omo kusayane. Atau, mana ni gitu deh. Masih samösa mege, asuo. Samösa, atabö bu. Langsung kita mau sampai na tubuh, kan? Atabö bu zi samösa, lö adibuhö zi samösa. Mungkin lö ada tanda-tanda khönia lo. Pokoknya mimane, ai, tenga omo kudasa. Tatu lalau fa'udu. Me lö selesai masalah da'a khöra yomo no mege, möi ira mangadu khö razo. Mane-mane, ih, lö aila dala welagi saluae. Harazaki lö imane Selomo khöra, "Ezo nama nono andre." Lö, digai, maka sira Zelomo andrö. Lö isofu ezo nama. Fa'ulu ira zui da'e. Si mane tuai tutona zui. Ba mowa'ulu ira da'e. Da'e nibaso ba daroma Lowalangi no mege. Imane si samösa, "Onogu sauri, onou zi mate." Imane si samösa, "Fayau, onogu sauri, onou zi mate." Na ba ginötö da'a mungkin aoha wö samösa da'a hadia börö. Tacek manö ndro nina faoma ndro nono e oroma haniha nina nono da'a. Kan? Tapi ba ginötö da'a lö hadöi. Tapi luar biasa Zelomo, razo ba ndraono Gizera'eli ba ginötö da'a. So khönia wa'atua-tua si otarai Lowalangi. Irege lö sala ia wangetu'ö huku ba ndra alawe si darua. Hadia niŵa'önia imane, me faoma mimane wi ono zi samösa zauri ba ono samösa zi mate, ba imane si samösa ono zi mate, ono zauri, si mane. Nyambe keluar. Pedang. Nyambe pele bagari. Ah, si mane. No labe khönia wöda. Imane misila zauri. Tabagi dua khöra. Matonga khöra zi khöu. Ba matonga dania khönia. Haiwa ira alawe sangila wa ononia zauri andrö. Imane tua be manö khönia ya auri. Böi sela buno. Ahakhö dödönia börö ononia. Tetapi ira alawe si samösa börö me i'ila ya'ia zotukari mege ono da'ö. Imane, "Akha möi lö khögu, ba lö göi tobali khöu." Misila. Ba wehede ndra alawe si darua andre, aboto ba dödö Zelomo. Haniha nina sindruhu moroi khö nono sauri. Ba me larongo da'ö banua ndraono Gizera'eli ba lamane, "Luar biasa Zelomo, itugu la'ata'ufi Zelomo." Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö, ba wa'aurida si ero ma'ökhö göi, asese falukha ita zi mane si falukha Selomo andrö. Itaria hulö no fahili-hili wa'asökhi tawa'ö. Itaria faoma moadu tawa'ö. Tetapi harus tafili sambua ba gotalua si darua. Duma-duma. Na si lö sangowalu nasa samuza tö, si lö sangowalu. Tenga ba zi no mangowalu, bae, ya beli turu turu. Ba wangaya angetula ha'ökhö mangowalu. Moguna khö zi lö sangowalu ba, mama zui no mangowalu ia, no möi nihalö, no mate ndrongania. Silakan, angira-ngira. Ba wangaya angetula ha'ökhö mangowalu ndra'o. Itaria na so wamaigi niha ba hulö baga manö tawa'ö. Coba ono alawe, ono matua. Itaria, itaria ifaelungu ita. Hadia ni'ila höröda. Ih, baga-baga, ya, ya, wanihu. Adania nihunia. Hana lomasi'ö. Eh, ibu, no amama mama nihu. Lomasi'ö. Ubakalö khömi he ono alawe ono matua. He amama nihu ba he alawa nihu fagölö itörö hanuhanu. Lö mangumana alawa nihunia ba olese ihofo. Ba lö göi mangumana no ine-ine nihunia ba lö itörö hanuhanu. Hadia nasa? Ba wangaya angetula. Ba wamili, hezo möi ndra'o sekola. So wöi niha si fao baruru. So ndraono tama moroi ba sekola, fao ia baruru nawönia. Mururu ba gaekula, ba numalö ba gaekula. Mururu göi ba gatubukha, ba numalö göi ba gatubukha. Padahal lö pernah fagölö ni'era-era Lowalangi tentang masa depan. Lö pernah fagölö. Lö fefu tobali folisi niha. Lö fefu tobali fandrita haniha nikobai. Oi, namania fasalo, möi nogi ba sekola salon. Lamane fasalon dania ami fefu, haniha nisalon. Möi namania sekola managu, möi ia göi managu, ba lö mane ila ba irugi mane ma'ökhö. Ada nasa. Jurusan komputer, mokoti Ira ama ina talifusö. Na tabe ndraonoda sekola, he ya'ami göi somasi ba nonoda sekola na. Moguna wa'atua-tua si otarai Lowalangi ba wangai atua. Börö hadia guna dania no tama ndra'ugö ba sekola dania, na lö halöŵö ba dania niŵa'ö. Memilih pekerjaan, halöŵö. I'ila namanya molaja, molaja ia göi. I'ila namanya mogai gitö, mogai gitö ia göi. I'ila namanya manama ohi, manama ohi ia göi. Mogale namanya, coba zogale andrö te. Ternyata maligi manö no. Oh, ia mawa miso ba wönia. He, 2 minggu tö ia mawa wönia miso ba zi taba. Tenga geleng-geleng, aneh-aneh. Oh, ia mawa marata ba si samösa. Ba lohe, jama ba marata, tabukti ke ba humene. Börö taba humene, lö hadia sama ba sayur. Ara, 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 so jama ba sayur. Masih ingat dong haniha jama ba sayur pertama ba humene ba. Ya ma ba khönia sayur. He, dödö mowöli-wöli ia, menai laku sa sayur ada. Ia da, coba me ba humene sore-sore. Erai hadauga zogale sayur. Mogale ia namanya, mogale ia ia göi. Ada tenga wai si manö itare Bapak Ibu. Mobawi nia, mobawi ia göi. Lö mobawi namanya, lö mobawi ia bisa. Itare ta mane-mane, hana bi itare. Tenga zi lö fa'atua-tua khöda sebenarnya. Ba hana selalu hadia ni'ilada khö nawöda, selalu hadia ogini. Kohi. Itaria oya halöŵö gaga. Börö lö fefu niha wö. Cocok molaugö bai. Lö fefu percaya. Lö fefu. So niha ilaugö bawi. Habu zatabö. Atabö sa. Tapi habu ösi afuo. Ezo cuma sita Bapak Ibu fili dania. Si samösa dania ilaugö bawi. Itugu atabö nösi bawinia lö u'u. Ah, ezo cuma sita Bapak Ibu. Artinya, tenga da'ö sibai halöŵö sebenarnya. Andrö moguna wa'atua-tua. Moguna tahalö gangetua heza toröi ita. Böi lamane, niha italu ba agö manö si tou he talu, agö manö, agö manö, jago he talu, ina böi yawa, böi yawa nasi. Lö fefu so harajakinia di ba da'ö. Peduma-duma, ya. Nidöna-döna zatua ndra'aga di börö tatoröi ba Zoom. Tapi lö u'ila hana, ya. Dalam roh saya, saya tidak mau tinggal di sini. He cinta ndra'o khö ndrongagu, tapi lö cinta ndra'o daerahnya. Lö u'ila hana, lö omasido. Ula. Oh ya, hao. Ua lö akan berkembang wa uriku. Akhirnya me tamat, me tamat. Me möna ndra'odo CPNS, lausahakö, laurus. Ena'ö ba da'ö penempatanku si tou ba Zömi SMP 2. Gini. Tapi ba ginötö pembagian tugas, ezo lafazau ba ndra'o sa, si tou ba Galasa, talu musu. Eluahania tandra-tandra, tenga da'ö na hana. Hana na arö lö salania. Akhirnya toröi ndra'aga ba humene. Ternyata Tuhan itu baik. Hadia zi baga ba zi tambai da'ö. Semakin lebih luas ujangkau pelayanan. Tenga ha ba daerah lain. Ada yang mau ba he talu sae? Lö apa-apa da'ö sae. No cukup baik hubungan dengan niha ba lingkungan kota. Berdoa, ya Allah, kita tidak mengadu. Ya, So'aya, hana ba dödögu, So'aya, lö omasi u'agö Zömi andre sa. U'agö naha bö'ö nai. Ai. Padahal ba da'ö fikar ndra'odo pun. Döfi ujalan. Sungguh-sungguh gitu, berkembang pelayanan memang. Tapi lö u'ila hana, lö nyaman ndra'odo ba dödögu. Roh saya tidak nyaman. Itaria ndra satua ma lö, na so khöra nono, öfa ono matua, ma 10 ono matua manö, enogu, ya na hana mowe, sara, dua, lima, enam. Ih, Bapak Ibu, belum tentu naha da'ö zi cocok khönia. Belum tentu. So zatua, enogu, Auri mate ge, ba da'a manö aku. Ba na lö berkembang wa'aurinia ba da'a, hadia gaga manö da'a? Era-era tödö. Na nasi cocok khöda, pasti kita bisa berkembang di sana. Tapi na tenga nasi cocok khöda, akore, afuo ita wangandrö da'ö, ba itaria Alibaba ita wangandrö da'ö. Andrö me mufaso si'ai ba ndraono, khö ndra satuama da'a, na so ndraono, ono matua khususnya. Böi mufaso harus ba da'a gö, auri mate ba da'a gö. He me na lö isöndra zoguna khönia ba da'a gö. Tebai mofanö ba zi tambai nasi titik. Moguna wa'atua-tua si otarai Lowalangi ba wamai angetu. Böi ha tamane baga wö. Iada'a baga. Lowalangi i'ila zalua. Ba si lö ihamö. Era-era. Salomo ihalö gangetura si sökhi ba ginötö da'ö, lö rugi faoma fatawai. Da'e si rugi me ihalö gangetura Salomo. Hadia börö? Börö me so wa'atua-tua si otarai Lowalangi khö Zebua. Na no tarugi daroma li si mane, kira-kira si no mangowalu so zaniasa? Aniasa wö mangai yari. Hulö no baga-baga, börö tenga mai kami mai kini. Me no ara ndra'aga ba ita luar ibu. Lagi kefeku no fuli mangowalu sama kanto. Lalu saya jauh. Ibu-ibu so zaniasa. Ibu maniasa do ba nöri matua. Aduh, hana wa'omasi'ö gurunta. Hana omasi'ö khönia berarti oi la'ila nasa moroko, malu, famai, lö möi ba gosali. Hana wa'omasi'ö khönia. Hana areu ba niha si manö. Maniasa, la'ua sa'ae, si no alua sa'ae, la'ua manö. Jalani. Famangelama iba zi bohou, ibu. Böi salah pilih ndra'ugö miföna. Böi bara me omo khöta namanya, mau aku, ibu. Fulu mara kamu. Ona matua, mau aku itu, ibu. Na mofanö, ibu. Na mofanö-fanö ia, hulö zi fazoge-zoge. Na manunö oi tokia dödö mba'e. Aiha, aiha, aiha. Alai dania maniasa. So ndraono matua andre, hana mangowalu nasa. Owalu-waloi, dia saya pakai sila situmbu. Bisa walo-walo zi lö situmbu. Walo-walo zi lö situmbu. Umurmu ya deh, udah 30 fakhe. Walo-walo zi mena tumbu. Sawena so bakha ba dalu. Awena ibu abu abu ada ngau paman tako-tako musoli. Fene ziwa fakhe palu. Awena tola mangowalu, ina ndrafiu si 30, 14 ziwa fakhe. Ale, aku haus saya awena mangowalu. Atau saya guys, sosok. Lö ya, saya bani nisulo. Kalau walu itu sawena tumbu, kami mau nama to si sangowalu. Ata'age niha mangowalu, mangowalu, mangowalu. Iza töfi da ndra'o lö manö mangowalu nasa. Kira da wa baik. Kok kali manö woi do ko bangado. Lö manö mangowalu nasa. Hana ni mangowalu. Au ha wönai nono matua ada sebenarnya dibanding ndra'aga ira alawe. Ya'aga ira alawe ba andre. Lai zi no oi laku ada saya. Si lö si laku ya. He me na omasi-masi ndra'aga me na nono matua lö. Ba lö ma'ila mawa. Omasi. Lö ma'ila mafai. Tamane saya ira alawe si dora-dora ada ba. Bagi saya. Tapi na ono matua, bebas kami dia dora-dora ibu lidan. Ba wamaigi ono alawe. Na ya'aga ira alawe, hila alawe omasiga. Ba lö ma'ila ma'anörö gulidanö. Mame ono matua. Aduh. Ada hera dödögu sa ira ono matua ba cemare talun. Hana nai mangowalu ami ba. Lö mila mi'alui ya'o. Ba'asi, kalau faigi. Wa'asiga boto, molakhö-lakhömi. So göi zinönö, lö mangowalu, ai. Kala. Angandrö we Lowalangi. Oroma'ö khögu So'aya, hanya döla nosugu. Cuma na mangö döla nosugu si no taya. Ena'ö usöndra ba wa'alio So'aya. Aono dödö ninagu na no usöndra. Andrö, kaso. Andrö nifaluka Zelomo, wa'atua-tua siaia ba ginötö da'ö. Ternyata na tafaigi, ba faza tölu, lö ubaso Bapak Ibu. Ba faza tölu, Zura Razo 1, faza 3. Ayati 5 irugi zi 15 andrö. Ta'ila ba da'ö, ternyata Zelomo andre. Ba ginötö da'ö, ba möi ia ba Gibeona. Di Gibeon. Hadia khönia ba da'ö? Möi ia ba wame'e sumange Lowalangi. Hawa oya sumange Lowalangi nibe'enia? I'owaha khöda 1000 korban bakar. Andrö atua-tua Zelomo. So ginötönia ba wangalulu tanö föna Lowalangi. Razo ba da'e Zelomo andre, so ginötönia. Niha etalu tenga razo, tapi lö inötönia. Razo na sibuk, tapi so ginötönia. Andrö atua-tua ia, börö fa'atua-tua si otarai Zo'aya, si möi. Bapak Ibu. Be ginötö Bapak Ibu. Na so niha lö da'angetula, angandrö. Angandrö sindruhu-ndruhua. He So'aya. Be'e ba dödögu So'aya, na memang da'a nitehegöu khögu So'aya, lala halöŵögu, sekolagu, jodogu. Heza toröi ndra'odo? He So'aya, tuturu khögu lala. Böi anema'ö manö. Hadia börö? Ha sala-sala wangai angetula i'ohe ita ba wa'abu. Lö zi mane mege, salah pilih jodoh, abu dödöma ngawuli. Ame ba pelaminan no suami sa, hanu, hanu mö, hanu, hanu. So kali ada hanu, hanu mö, hanu, hanugu. Sala dong mamegi jodoh ai ba. Nadiku hanu, hanu mö, hanu, hanugu. Sinunöu sa'ae awai enda sinunöu ya da. Na lö mofanö ubörömö. Ira ama ina talifusö. Sala wangetula menyesal. Tola wöna sala ita bo, tababuda Bapak Ibu. Sara bawa mangamöi. Na ira matua, 2 minggu. No mibota ami, 2 minggu mangamöi. Mobu mangamöi. Ira alawe sala woguti bu, sara bawa, pasti möi nifangamöi. Sala ndra'ugö, no we töu alis matamu, no fao ndra'ugö ba ruru. Tola ia no to'ölö, pas kita besi le, no oi khömi awa. Lö apa-apa, be manö alis mata si to'ölö, wa so pensil da'ö, saito da'ö. Lö apa-apa da'ö. 2 minggu paling ara da'ö, mangamöi. Betul. Tapi sala ndra'ugö wangai angetula ba jodoh. Ndrege mate. Tarongo ia ba da'ö sa'ae, ndrege fabali noso ba boto. Sala ndra'ugö wangai angetula ba sekolau, susa ösöndra lala halöŵö miföna. Sala göi ndra'ugö wangai angetula heza toröi, ba monarako dödöu terus menerus. Andrö moguna atua-tua. Hewisa Zalomo me atua-tua ia ba wangai angetula? I'ombakha'ö khöda taroma li Lowalangi, imane, "Seluruh orang Israel takut kepada raja." Sebelumnya, fatua lö alua zalua ba wangai angetula satulö khö Zelomo, biasa-biasa manö ia föna ndraono Gizera'eli. Börö razo si bohou. Tapi me no ihalö gangetula satulö börö wa'ato-to si no i'omalagö khönia Lowalangi, wibawa Zelomo. Nah, ama ina talifusö. Khö ndraono matua ndra'o. Atulö ndra'ugö, atua-tua ndra'ugö, ba wangai jodohmu, fa'auri berubah. Na iada'a, hulö ha hidup pas-pasan ndra'ugö, tapi na jodoh dari Tuhan nisendrau, alio mitebokö lala rezaki. Lö dania lamane, "Ih, awena 6 fakhe me no mangowalu, awena 5." Shh. Tapi na tenga jodoh dari Tuhan, no 10 fakhe nasa lö manabu awö'ö ba walöŵa. Hadia börö? Fabörö-böröngai ero bongi. Na lö ba fadöu uböröngai, imane ira ina lö ba fadöu ba uböröngai. Ramai ina talifusö. Hezo zomasi. Menyesal atau makin berwibawa. Lö asal ututunö da, termasuk ndra'o wangetula si duria, hezo melayani ndra'o berita. Oya sa tawaran, labe ndra'o S2, tobali dosen, lamazi-mazi ndra'o ba kampus berita ndra'o, ya, owölö-wölö göi, oke, onekhe göi, oke, barani göi, oke, amuhi göi, oke. Lali mai ni meke-meke. Tapi uhala gangetula Nias. Ada kufadia semua lö akan kabur nomor badan ini. Berjalan dalam kehendak Tuhan. Lö selamanya, Bapak Ibu, hadia ni'ombakha'ö Zo'aya khöda baik-baik manö, aman-aman. Lö, kadang-kadang sa tatörö wa zafökhö sa. Tapi ujungnya, bah. Dati dowi tetapi ginötöda föna Zo'aya. Ba wangandrö. Ira ibu-ibu göi na lafangowalu nonora. Bisa bale mangandrö ua. Ira ama ina talifusö. Data dowi ita, mangandrö ita, mangandrö ita bezo. Yesu ya, tuturu lau. Ira no dasi tamat sekolah pada Yesu ya, Yesu itu hukum no. Pokoknya mau ada mau. Ena'ö fa'aurida tedou sökhi. Amen.